na lut hitin. Mipin vannoi leiset ti tate in ahet nom khat kadoh nom in, Pu Benny Khongsai tribute song chu na. Tunia thi hile na, ajinga hung pot pai jeng na la chu. Iti kah chu athu na jih a, akai iti kah chu na sem a, iti kah chu music na bol uva na. Iti kah release na bol uva, ajing jinga hung potdoh thei ham ti hi, ti pa hi na. Inam mipi ten ahet nom uve. Hin hilchen o. La tampi kisem na in. Hijongle Pu Benny Khongsai la hi tu thah dinga na. Ipi ham alar mama khat ahi, alar pen jong ahi tan na. Mi jong het nom ding katahsan. Kei hi chulai a hi, ama thi nia hi. Kei hi Moreh a um kahi in, insung kin khat a Moreh a ka um in. Pu Benny hi phai a pat a, Churachandpur a poh diu ahi ti hi, jingkal langa kaja ahin na. Jingkal langa hi kaja in. Ahile kei hin chunia hi Moreh a pat a hi Churachandpur kan jot ahin. Keima gari hi kan kitol ahin. Kan tol a hi kalungthim hi nom thei talou na. Nom thei lou tile Pu Benny chu ipi ham. Khuti lom lom a jong close tah a kivop jong kahi hen lou hin na. Chule lasa chi kihi vanga chu akhang aum in na. Khang jong hi kikhi tho ahi. Ahivanga chu pohnatna khat na, kalungthim a pohnatna khat pa hi eivil vil jing khat hi um chu. Hichea hi ken gari kan tol a, gari kan tol puma hi kalungthim a hi la hi kilang. Ahivanga chu gari tol kihi jeh a chu na. Gari tol kihi jeh a chu pot thei lou khat hi, akising khat hi um na. Ahivanga chu kakoma tou ho jong chu Pu Benny la ho chu alhau a. Journey a chu na, Moreh a pat a hung kahiuvin. Hia chu aman phai a pat a Churachandpur ahin jot ahin, alung in na. Ken Moreh a pat a Churachandpur kahin jot ahi. Hia chu kahung uva le, Tengnoupal kan phah uva hi, jan mang ham o kathu ja hi ti hi na. Chi abul pa hi, Tengnoupal lhang lah a hung kilang chu, hung kilang in na. Kei hin kamau mau, kakoma tou hung chu ipi kabol ham ahet lou mai thei. Sang sa ging dih lou. Kalungthim a chu gari tol puma chu na. Hiche vang hi in kalhun a. Phatah a phat kapeh ahile, hiche hi la khat vang kasem doh le, kalungthim a hi na. La khat chu ikipe ti chu kakihet ta chu. Tahi jan kahung lhung tan ahile. Pung 5 vel a kahung lhun a hi, hiche lai ka kitchen chu hin na. Kachate ho jouse langa hi, room langa kahin tum a kin, hiche langa kasem ahi. Pung 5 a kasem chu pung 6 masanga kachai ta chu la hi na. Jan lang. Nilhah. Ama lung lhung ta na. Pung kal khat lhing lou hin na. Ala remix kabol lou na. Pung kal khat lhing lou hin. Cha chu, amaho dinga jong insung mi chule keiho dinga jong Songwriters Association a hi spokesperson Pu Seikholing Khongsai na. Ama hi phone kabol in, ama hi sepai hin, CRPF hin. Athu hi kahetsah in le, ala nin thot o tin. Kathot na le, chunga ngai vale ati chu. Hiche hi pha nasa ahile chun ikhumpi thei ham kati le ama jong. Pu Billamkam na, Billamkam a upa hi, Pu Linkholal Changsan na. Ama hi phone abol in le, hichan geiya min Benny a dinga la sem ken sponsor bol nge tia. Jana chu kabol u hin na. Ajan jana chu. Ajan jana recording kabol. Sir Hopu hi phone kabol a na. Kahung det ajan jana hi kabol hen. Ahi chu ken kadei, katup pen chu ipi ham tile. Hiche hi bol a insung mite toh kihetto a. Alung um pet a hi sah ding na. Alung a kivui masang deu a ang khu, hiche la hi vailhah ding ti chu kalungthim ahin na. Ta chu jan hi kakhum chai ta chu, kakhum chai hi Haflong lang kathot ta na. Ahile U Seikholing jong kathot kin jong. Tia chu kangai ahi. Ahile jingkah matah hin Pu, keiho Songwriter Association a jao mama hin Pu Lalzomlin na. Lalzomlin Gangte toh hin kache lhon in, pon hi kaga khut na. Thil umdan ho hi kan dong in ahile. Hou le bih chom chom kihi jeh chun. Chondan kibang talou in na. Alungmun a chu hitobang la ho chu sah thei ding dinmun hitalou ahi. Hiche phat a umdan chu sah, alungmun a sah thei ding hijongle, sa ding a ready hi na. Plan, pre-plan na. Kabol u ahitai. Ahinla hou le bih a chu chondan akibah lou jeh a chu. Thu chu kakan ahin na. Kakan ahi thei lou ding phat a chu. U Seikholing mama toh hin kakihouto lhon a. Ipi jongle tu hin alung um pet ahin na. Alung um pet ahin, hiche mo lhah ding chu la melse in jan khat beh ngah u te ta na. Alung um ni jan chu kangah uva ajing a chu. Kabol doh u hin. Ahung so jong chu alang khat a. Mi dinga chu vai ma hin keiho chu sot tah ka disa u na chu. Ipi ham Pu Benny hi la mi mong mong hi jeh a jong hi. Ipi ham athi nung hi jong le alopi na dinga Pathen in na. Kei chu aphondoh na iman jong hin tin na. Kei jong khuti lom lom a la sim thim lom le ichan gei ham khat a, tu masanga kati minute, just 5 minute, 10 minutes a la sim doh mi jong kahi dih pon na. Kidang tah a ei kipe tabang e. Achanchin dan chu na, chu hi. Gang kasa mong mong in tin le, mi jousen jong gang asa in tin le kan toh thu hi. Lunggil tah na sem khu mipi lungthim jong akhoi na. Kipa um in. Ale tu chunga Pu Michael Luncha jong nan sem kit in na. Ole nang hi athi jouse tribute pe ding ahi na um doh tam? Chulai chu hin na. Athi jouse hi. Na sem dan in sei kit te mo. Athi jouse hi kei homework dan a um doh ta. Pu Michael a jong hi, athi nikho jong hi tua Pu Benny a tabang mama chu hin na. Ka lungthim a hi chu la chu kilang ahi. Mi ho, mi tampi hin, Kuki songwriters ho hin, ipi ham khat aum popo le la na sem le le da mi LC atiu chu. Ahivanga chu keiho hi songwriters ho hi ka ki-im dan hi 90% hi ki-im ahi bou ve na. Ahi, ipi ham alot lau lai lai bou kisem, kiphongdoh thu hin. Thingpana chu Pathen in eipeh u ahi jeh a chu, ijinun lhung athi jong le la kilang ahi na. Ichate a katuh mang la kilang ahi. Hilai la chu tua, ipi ham khat aum le la na ging le le ve ti, keiho hi ha ima ki-im jo nalai hin. Chubanga chu isopi khat, i profession kibahpi khat, i senior khat, ahilou le Kuki nam sunga dinga jong Pu Michael Luncha chu, rockstar mei mei hilouvin, King of Pop jong ti thei hina, Kuki Pop jong ti thei nalai, hichan gei dinmun chu ahi in. Ahile hicha chu ahung thi a chu ka lungthim a chu la kilang chu. Ahivanga chu, ajou a isei pa chu hina. Hichi kei in thika ka kilah lom mai hi tia chu na. Min jong agel sit thei hina. A kei ka ki-im in ahi. Tu chunga vang hi, gol le pai dang jong asem nom jong um mai thei hin na. Ngah ta ding e tia ka ki-im ahi. Ka ki-im in ka lungthim a la akon vanga chu kin phat ka pe lou a chu la chu pot thei lou hin na. Ahivang chu ka lunga chu ivil vil jing tho. Ahin ama fans ho ti tau te na. Pu Michael Luncha fans ho Nagaland, Assam, Delhi. Te mun chom chom a even Singapore, Malaysia lang kisan jong na. Pu Benny na ngailut na, Pu Michael na ngailut lou ham ti chan gei chu na. Question ka nei e ta ni. Ka phone a jong tampi um de hin. Ahi kin koima hi ka donbut lou hin. Ahi chu u le nao dang khat in abol jong le aphai ti chu hin. Ahile kal ni lang hi na, ka hin ngah ta nei le koima a u pu ta po nei le cha hin mo ka sa in. Ahile chu hin program khat a hin ama concert a ka kouna kei hi compere ka hin na. Kei compere ka hi in, Pu Michael hi lasa dinga ka kou a hin. Ama hin Chungpu i ti ji hin na. Chungpu hung ngai te diu atin. Kei hi ka din le. Mipi masanga chu kei chu ei pachat hi chu. Ama lasa dinga kikou chu kei joh chu titi pachatna, songwriters lah a hi, Khankhua jong ka naopa hin, Pumlelha jong ka naopa hin, Linchung hi. Kuki songwriters lah ka ngaisang pen e ti chu. Ahile hiche lai lah a chun a la sem hi, a la sem tamtah lah a hin, Pu Benny Khongsai la a sem hi, hiche hi ka ngaisang dih e, ati na. Hiche video chu in thot u chu. Chu in thot u ka vet le ka lungthim nom talou hin na. Michael Luncha kiti chu ama kei ngaisang chu imacha hilou hin na. Ama ngaisang dinga hi kinim val le tia ka kilah ji chu. I neo lai 1990s a pat na Michael Luncha hi gal beh heng le kigal mu beh le ti chu kingaisang na. Hitabang i neo lai i childhood idol khat nin mipi masanga Linchung ka ngaisang pen an ti kei a dinga chu i lu ti pha hin na. A pet ta chu ima ka ngaito lou. A khonung a chu kan gel a, a video kan le mo chu ka gel le. O, U Michael hi la khat beh hi ka la choi lou ahile. A lhadam lou ding ti khat chu. Ka lungthim a hung um. Chuphat na insung mi ho hi kan contact in a loinu hi kan phone hi ho ti ti hin. Loi le pai hon jong a ngaicha uvin. Chule a video jong ka mun le, kei jong ka kilhem thei tapoi na. Hitabang lunggel ka nei ti chu ka sei nei le, ama jong hin, a jinu hin. Ken imacha la ka bol thei pon, na bol thei le ka kipa ding ahi. A dam lai a hin, Pu Benny la na sem dan hi a ngai ji ati chu. A ngai ji in, ka thi phat le nangin la nei sem dan pi thei pon atin la, nang la mi jong na hi pon. Kei thi leng, Benny kila choi bang hin min ei la choi, ei la choi ding a um na dem ati ati chu. Pu Michael hin na. Ajinu kamchang hin na. Acha. Hichi ka ja phat a chu, o, hichi vang hi kei mo, ka mo um lou di hin na. Angai ngai lou thil chu um hin na. Ahit lou thil chu um hin. Pu Michael a dinga hi mo um thei ka hi poi ka tia cha chu ka hung kipat a. Kanpur a loipa Thanggoulin Kipgen, Doctor Thanggoulin na. Ama khu ipi jeh a ka man ham tile, ka best friend hin na, chule kei kichenna jong hi ama hi ka witness ahin na. Hia chu bai ti tin thu um e ka tile kin, Pu Michael a ding hi kin ka produce di hen tia. Aman produce an bol a chi. Hi chu hung su hin chi hi ka sei banga chu ka ngailut louna hi pon hi jong le. Ajo vai sei banga chu ei homework tabang khat a um doh kigot jeh a chu na. Kal khat le ni chu chomkhat ka khongai ahin. A fans ho le i u nu jal a chu hichi kan bol ahi na. Ken ama ka ngailutna chu thil chom in kikoi ta di le ka ti na. Fans pressure jal le ajinu koma kei thi leng. Hichi tabang hin min ei le choi ding um nan tem ati a chu kei ka um e ka ti na.